Здесь собраны работы ранних времен, пленэрные мои картины и мои творческие, которые я работаю в мастерской над работами. Несколько есть работ, которые я буквально недавно написал. Это родина моей матери, Айсерес. Айва у моря. Такая семейная идиллия такое, можно сказать. Теплота, морской ветер. Evimde bir ressamnıñ eserini asmağa çarem olsa, men Ramazan Useinovnı seçer edim. Onıñ er eserinde bir felsefe bar, bir teren mana bar. Хочется проникнуться и окунуться в те краски, в тот колорит, который он изобразил. Хочется как бы прожить те эмоции, в которых он писал работы. Mana şimdi de baqsaq bu sergini, ne qadar işler bar mında. Bular neden oldı? Bu çoq çalışqanı içün. Ramazan bizlerge, epimizge büyük bahşış yaptı. Er kes ğururlanıp seyir ete bu sergini.